Ingnam Rekamasai campaign Aronre Avoreng Avarsai ke Pito Anta Thanlap Jipusi Kedamtang Tere Nipa Hini Arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Pen Pangdak Ponde Tapi Karbi Anglong Territorial Social Security Association Atompen Birta Mai Phasi Aronre Pen Voreng Avarsai ke Long Alo Ti Ot Kreat Baphan Arona Teng Pen Langsi Avoreng Ang Hoya Bangke Pachoklem Long Nang Jipusi ke Hang Pado Karbi Anglong Autonomous Council along Thongkep Department ang Bongpen, Tangka Kilong Ki Ong Nai Ke, Revenue Department Pen, Forest Department Hanong. Forest Department Pen Tangka Kapalong Japhan Claim Pa Melang Pa Melote, Ladak Ongdong Ariswe Jangat Tumaphan, Voreng Avarsai Kipiun Aja Kongdo. Bonta Kilang Kapang Kriya Joksi Pinila Puson, Aron Repen, Voreng Avarsai Kipialam Kita, Keklang Longlong. Lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Ametha Amata Ingnam Rekamasai Kamalong Henlo Aron Repen Voreng Avarsai Kipi Ki Ongpu Rataphan Pachinilo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Pen Ingnam Rekamasai Kamalong Aron Repen Voreng Avarsai Kipi Atmaphan Thanlapsi Aron Ateng Pen Voreng Avarsai Pipon Tupopu Kapangda Kalong Katsa Hamphang Pen Thangki Pudunjia Lamabe Sita Aron Repen Voreng Avarsai Kilong Alo Ti Ot Kreatum Anke Amithang Along Le Phelang Chainong Chilong Kachijora Tangka Pensi Kipiduna Tum Saide Lasti Halatuma Phan Aron Ateng Pen Langsi Avoreng Avarsai Bangke Patoklem Long Nang Jipusi Pherangkia Maya Long Pen Katsa Mepu Samson Ingti Pen Ke Hang Pado Hanga revenue pen ta aningkan siang bong pinang unemployed maniasa Voreng Avarsai ka vetum phan Voreng Avarsai ki piuna jak kongdok laki nilitum bihek sitami ba nilitum ni pinang an Karbi Anglong ang kang arlo nilitum ta tokan nulong ta labang sopuri dang lo chini lo lase asor sa mukha abangke forest ahin abangke ilitum no ke inchopik Karbi Anglong lo lason se ajio ding plui pen pinang an arada tum bonta kaning ri abangke la hello Voreng Avarsai long illegal appointment nang klang lo forest lo lasi ong tang ong dung hangyang lasi rada tum nili tum pinang ana kaci song hot ay hakat tumbang nang pulo laki song tum adi apa ba nong nam ki ju pusi pinang ana tumbang ki keceng hot mathal setami nili tum pulo nili tum jung jung aning ke hang kali lasi ahok mahok hima council tum labang cilang non labang ki inquiry coba hera kalima kalang nang letum labang ke cinek mon pusi pulo labang suang bong council tumta anu keciden na sonsi non bangke rat along paklang lo ahok lo CM ke hai mat tamit rat anu jaida lo ahok lo forest long illegal appointment ongdung ya lasi nilitum akimang nilitum kipudun sutami nilitum isem tong cikun nilitum kacisong kali alang litum hang kacisong kali bonta nilitum rat along karja pidun bangke isem tong kacipidun ese yang tong kecipi dun athe bangkala hello latum akisung binong lo athe lada job amen pen basa kuri amen pen pinang an akidu ke sung kidu ke la katuma bangke alak sakuri amen pen ko sakit pitumdo lapen labang suang bong abangke Karbi ang bong pen sakuri nang pipo po amen pen pinang an ke claim ang bong kaciyo katumdo nilitum pulo lang tum handa nilitum chini la penjong si evidence pinai tamini tumlong doplop evidence ani tum piun bon setami nili tumakar i bangke council fanda ni tum anong gi kan tung takali mane arlenge the phani tum anong nuki jo ji pule ni tum la bangso sakuri bala so forest along ni tum ki cerap dun kali la pen ko mani kar bihan middleman ke klem thap tangkal an alak ka collection sa lang li ke chipa plan la phan ke lang dun un e la ko kali Citami ahok pen itung karya tunang kok bangke rada tumakan ning rit hetan lo athe rada tumangke kiduk isung ba kiduk det atuma bangke non anta hala appointment na lo kulo sakuri ke chunam dun pen tangka ke pon pidet pen alang letungge apreng ka citu the no nan tadu no anta alang letum don rap no anta cingki ke cidam de cirangwe la soa sakuri apoisa ke pidun pen jok la puson akisung ka citong nang tutano anta du lasi labang so kuthak bangke council tum injin sora council tum lang cari la labang so illegal legalize puri ra arona tengpen la tum maphan inside pitha kusini tum ke pudun lapen
siya makihay sa tami ahok lo laki illegal po si legalize ka kuri legalize pulutan te ahok lo aron pen claim ng koko aron liputan te ore nga war sai hin bangke alang letum application hangsi alang letum nang letum akirape nang letum media la pen print media tum pen advertising kurisi alang letum bangke interview bangke dunang interview ke do pen si kado ka ve legal alang tum including insight pen si asakuri ke pinangji aron do binong laki alang letum along setami letum rat tumta la bangke akacedon ma long balas puson si claim nangji posi alutin ba song tin nili tuma song det la pokali KSA pendang lok kaprek dak karbiang long hampang song do pik hampang song do an setame je aron pensi orenga war sai pinangji orenga ang hoy ronangji pu akimang akicisong do pik lo ba claim pon bom lo la puson na poru na hot non la council la tum setame CM ke hai ame thang mat si labang so forest department na long bangke ai in charge lo alang li labang so ciri citar lip lo la silang litum setame labang so ke chok tia dim che long si nono bangke ahok pet akam bi kremi phan tum rada phan cha lo la si ratum ta pinangan ani ke chit he si dolo ahok pet la posona kang krem lo kona te ratum ta ni garong dolo la si labang so putha ka long nilitum puthot kat sa hampang song pen ki pudun ji ba ke jong dun thip ji adim ke avelo athelang tum officially ba legally pensalang tum ke claim je phang ke kam chi lo bon sitame isi ni tum ki puduna dim bangke hala ke claim bom matum la pengado phan cancel at si ako legalize kuri thu popolo labang ke ahok lo botin sitame ni tum ba bangke non isi ni tum hin pen katsa ham phang song hin pen alang tum legalize kuri nang po boitin sitame laki claim bom la pen hala illegal appointment ka chi ot kray abang ko abang phi atuma phan alang letum ki jong kon isia consideration polong abang alang letum kanini pondo lasi alang letum phan ke nilitum latum phan pi claim long back pi claim long et nangji pu akemang sidolo boitin sitame alang letum akang sai long nitum ta chidon nangji lapen akun ni tunggi pudun bangke alang ni tumangta labang so ablo ke ochiot krai appointment alu ochiot krai ke aki joy puta kandidat athe pinangan atung labang so bangke anam pensi lak hotrok lak hini 3 lakh 4 lakh 5 lakh 6 lakh ke en pensi labang so appointment alu kachi otlo apot sila tuma phana bangke ni tumahin penta council lapen forest department of phan ang sodak la penaken ang sot kecuning ripidu na bangke alang lituma phan jat ahin pen setame aku kapacuklem thulong eji kapacuklem pon jia phan abang CBC council penta lang tung phan akang hon pamangke padu ponangji pubang sini litum cuning report kang tung Kuma apa sa pa nung ma mai legal action kapaklem manang tumen company son bakang mahapan to nilitum labangso apanta tok je rupian segi pilo nitum keceng abot points of demand mane nilitum bang ke isi hampang asong chot lasi nilitum mane ke chok je bang kupang setame nilitum low hin bakang nilitum pen kang sai final akang sai bang nilitum ke akang sai long ta nilitum arideng ke abidet lapo nilitum pulo la ke chok je kusi pulo lasi labang suni tum points of demand long la hello First la ke nombor si bangke je ke chok chi officer je government officer lapen middleman do involvement do ana phan ke la tuma phan ke nep ing nang nang ji aron lower teng pen ing saira jong si latum ke chok chi do kokro putang te latum phan jail stame beng nang ji pusi ni tum hala akademana long long tabilo sepang so thak nang tum law and order ka chiki dolong nilitum la bangke la son hello mopen litum ningi beng beng lo la suahin bangke aja nota ili tumalong aja kong bangke hala pinang anak hidup kisunga tumbang akar ila tumpanar julo la sila dak arida ka tengpen ba appointment na lo bangke council pen siasa kuripura dak a heading long office of the Karbiang Long Autonomous Council puson de nilitum direct nilitum song pen tame council fansi nilitum tongpo council bang tu fansi nilitum retarded dampo bon sitame hala daka bangke office of the special PCCF po bang se hala dak alo appointment long dulo po sinilitum bangke evidence tengpen kunat pensi la bangso alu nang ke ulay ma
komat officer pen si labang so alu nangai chon ma alu ni tum rong do ko kamat si forest department ban si klang ko si department nong sini tum ge dam nang ko lo ke chok chi ati athe ho da council lo boy pe sitame council atum ada kasuhi arida ka bangke ni tum thenglong le da po si hala department hi ala bang si labang so bang kalang tumang bong paching wai la athe komat pen tong ke chingwai nai ne athe ni tum ke approve teng pe ni tum malong hakhi putro teng pen si ni tum mang ke rona teng pen mang si chisong dun la